A i ni'n mynd i gorffen nawr gyda, falle i ti'n mynd i roi cap falle mwy managerial arno nawr. So i ni'n mynd i creu OTJ 11. So y reolau yw i ti'n iste yn canol cae, a mae eisiau ti dewis y 10 chwaraewr arall a manager fyd, a dim ond chwaraewr ti wedi chwarae gyda i ti'n cael dewis. So gallai hwnna bod, ti'n gwybod, unrhyw un o'r clybiau ti dros Gymru ta beth. So ewn ni trwy nhw. Ti'n gwybod pa formation ti eisiau chwarae? Fi wedi meddwl falle 4-3-3 neu... Ie, ewn ni am hwnna. So, ble ti eisiau dechrau? Golgeidwad neu reolwr? Rwy'n ni'n golgeidwad i ddechrau, de? Ie. Mae cwbl o enwau dy fi. So, Doris de Vries nes i chwarae gyda yn y Swans. Wayne Hennessy wrth gwrs yng Nghymru. A mae dy fi John Ruddy fyd, legend, obviously, yn Norwich. Was hi'n sefyll mas, neu falle un arall? Ti'n gwybod, un arall sy'n ni'n gallu rhoi i fewn ydy Fraser Forster. So, nath Big Fraser sydd wedi cael gyrfa dda, wedi chwarae Lloegr. Dal yn Spurs rwan fel yr ail ddewis dydy. Nath o ddod i Norwich yn hogyn ifanc yn y tymor lle oedden ni'n League One. Wow. Wylio'r. Man Mountain. O gen fod ddwylod fatha rhawia. Masif. Boi bach yn... Mae'r goalies mae cyd yn ma'n wahanol. Ma'n weird. Fraser yn bach yn weird. Ond good guy. Ac oedd o'n special. Chwarae teg iddo fo. Ond swn i'n gorau mynd efo Wayne, dwi'n meddwl. Herwydd, dwi'n siŵr bod nhw rhyw oed eitha tebyg. A ddim llawer rhwngthyn nhw de. Di Wayne ddim wedi symud ymlaen i gael yr gyrfa efo'i glwb. So wedi gallu. Chos ti wedi holi fi yn gynnar. O'n i'n mos o hwn di bod yn Premier League regular am i yrfa i gyd. Ond rwla yn yr yrfa, mae goalies yn gorau gwneud y penderfyniad os ti'n hapus i fod yn number 2. Eich bod Wayne di dechrau mor gynnar, bod wedi cyrraedd yr teimlad yna yn gynt na'r arfer. Ond o Wayne yn goalie briliant, ti'n gwybod? Ond am llawer o Wayne ddim yn gallu neud, felly, Hennessy, come on. A mae bod yn wych i Cymru, wrth gwrs. Ewn ni mlaen i'r right back nesaf fe. So, mae dy fi Angel Rangel, Swans legend, wrth gwrs, Chris Gunter. A mae Luke Ayling dy fi, nes i chwarae gyda fe'n Yeovil y fe. A ti'n gwybod, mae lan i ti, os ti eisiau meddwl pan o ti'n chwarae dyn nhw, sut o'n nhw pryd ni, neu ti'n gwybod, os ti eisiau ystyried y gyrfa, maen nhw wedi mynd ymlaen i cael. Luke Ayling yn rhyfedd, achos oedd o ar fenthyg yn Yeovil cyn fi, oedd o wedi bod yn spel, fel canol cae, dwi'n meddwl. Ond, so midfielder oedd o. A wedyn dwi'n meddwl nes i ddod, a Sean MacDonald fynd yna, a gath o'i shiftio i fel fullback. Dwi'n cofio oedd o'n hapus ar y pryd. Ond sbia'r yrfa mae wedi cael wedyn, chwarae teg iddo fo. Ond, Russell Martin yn arall Russ yn Norwich, yn dod i fewn, the Norfolk Caffu oedd nhw'n alw fo. A mae Russ, fatha dwi'n mor hapus i weld yr yrfa, mae o'n cael rwan fel rheolwr. Ond os ti'n sôn am ambell i chwaraewr, a mae o'n un o heina, sydd yn cael bob ounce, ddim bod o'n limited ability, bod o'n chwaraewr da, achos mi oedd o, ond mor broffesiynol. A di gwneud y gorau allan o be sydd ganddo fo, be oedd ganddo fo, a cael gyrfa dda iawn rhyngwladol uwch gyngrair. So mae Russ right in the mix, ond yn gorau bod yn Angel Rangel, dwi'n meddwl. Clas o. Oedd o'n fullback gwahanol i really, be oedd unrhyw un i weld ar y lefel yna fo Abertawe, fyny a lawr, modern day fullback cyn i amser os lici di, oedd o'n briliant. Iawn, wel, ti'n gwybod, mae'n edrych yn dda ar hyn o bryd. Ewn ni i'r centre-halves te, so ti'n chwarae gyda sawl un yn y Swan sy'n sefyll mas. Gary Monk, Ashley Williams, wrth gwrs gyda Cymru fyd. Kevin Austin, mae Dyfri Russ ar gyfer centre-half, so ti'n gallu ystyried efo yna. Danny Gabidon a James Collins fyd. Rai sy'n sefyll mas, sy'n gwybod beth ti'n meddwl am centre-halves. Un oedd y Norwich, Zach Whitbread. Os ti wedi clywed am Zach o blaen. Dod i fyny drwy system Lerpwl. Ac oedd o'n y sgwad, dwi'n meddwl, yn Istanbul pan oedd o'n ennill y Champions League. Fatha un o'r boys ifanc, oedd yn mynd i gael bonus masif am beidio chwarae. Good player. Gath o loads o injuries hefyd. Ond Zach, chwaraewr da iawn, diolch yn y tîm. Ashley Williams, mae o'n y tîm, wrth gwrs i oedd o. Mae'n rhaid i Ash bod yma. Big Ash, mae'n gawr. O'n i efo fo neithiwr. Mae'n gwyllt, allan.
Ond ti jyst gorau gadael iddo fynd, fod i'r capten, geith o'n neud be bynnag licith o. Good guy, o'n i'n rhannu stafell efo Swans ag Cymru yn y dechrau, ag am yrfa gath o. Oedd o mor hwyr yn cyrraedd unrhyw lefel, non-league, Stockport, a wedyn Abertawe. A just gwella a gwella. Oedd o'n gallu gwneud bob dim, really. Dwi'n meddwl, sa Ashti gallu bod yn un o'r goreon. Ddim yng Nghymru, achos mae o. Ym Mhrydain. Os oes o touch bach yn dalach eich, achos eich sa bobl wastad yn meddwl, not the biggest, mae'n rhyw 6 foot, ond hwnna'n byd oedd o'n gallu gwneud. Yn yr awyr, mor gorfforol, yn dda, fatha yn ymddiffyn, dda, mewn meddiant yn amlwg, ac just arweinydd, felly, mae Ash i fewn yna. Centre off arall wedyn, o Gabs yn uffar o chwaraewr. Mor gyffyrddus mewn meddiant. James Collins, dwi ddim wedi chwarae fo neb fatha Ginge, oedd, ti'n gwybod, mae yna rei amddiffynwyr fel John Terry, lle mae'r bel fatha magnet. Sut mae o'n blocio bob dim. Ond oedd gen i fod just y ffordd yma o fod yn yr lle cywir drwy'r amser. Dwi'n mynd i fynd am y met, boi ar enw Gary Warren, nes i ddweud y stori efo whisky, Inverness, eich ddim o ran gallu, ond mae o yna ar gyfer tîm moral. Tu ôl i llen, Gary Warren, he's in. Cool, right, ewn ni i'r left back te. Mae da fi Alan Tate lawr fan hyn, oedd wedi chwarae left back ti'n bach, wrth gwrs falle bach o centre half hefyd. Sam Rickett, Neil Taylor, Ben Davies, wrth gwrs. Si'n chwarae lot efo Ben. Na. So dod i fewn i tîm Abertawe ar ôl i fi adael. Ond dwi'n cofio eistedd ar y fainc i un gêm Cymru wrth i ochr o. A mae rai bod o'n, dwi'n gwybod, 20. Oedd y ffordd o'n gweld y gêm, fatha mor eiddfed. So ddim yn syndod rwan pan ti'n gwybod y math o gymeriad ydi o. Ond oedd o'n gweld y gêm fatha coach, hyd yn oed ar yr oed yna. So ti'n gallu gweld sut mae o'n gallu rheoli gêm ar y cae. A dwi'n siŵr os fysa o eisiau, mi wneith o reolwr da iawn yn y blynyddoedd i ddod. Ond nes i'n chwarae digon efo fo. Tails wedyn, briliant. Eto, Tails dwi'n mynd i ddewis, dwi'n meddwl. Achos un o'r chwaraewyr na sydd ddim yn cael ei werthfawrogi digon. Un o'r chwaraewyr na fysa bobl yn sbio ar y tîm na 2016 yn meddwl eich bod o ddim y chwaraewr pwysica yn y tîm na, ond a player's player. Ti'n gwybod? Eich bod chwaraewyr fatha Tails, gen ti Nico Williams rwan sydd fatha briliant, ond gwahanol. Y Tails rhywbeth fatha cadarn, saff, ti'n gwybod eich dwi'n mynd i gael gen fo. Os o rhywun angen cael ei smasho, o'ch ti'n gwybod fysa Neil Taylor yn gwneud hynna mwyn codi ysbryd o fewn y tîm, felly Tails. Solid. So wedyn ni, mae dyn ni OTJ yn eistedd yn y canol cae. So mae eisiau ti dewis 2 i chwarae gyda ti yn canol cae. So fi'n meddwl mae canol cae oedd yr ardal lle oedd cymaint o chwaraewyr clas gyda ti. So mae Leon Britton dy ti wrth gwrs, Darren Pratley, Ferry Bodey yn Swans, Joe Allen fyd wrth gwrs, Joe Ledley, Andy King, fi'n rhoi Gilly McGill, chwarae yn Norwich. A wedyn ni falle rhoi bach ymasodol, David Cotterill, Aaron Ramsey wrth gwrs, Andy Robinson, Wes Houlihan, Jody Gomez. Mae cymaint o enwau gwych fan andos. Mae hwn yn tough one. Be am fod yn onest, swn i ddim yn dewis yn hun yn y tîm yma. Ond dwi fewn. Leon Britton, gorau bod i fewn. Am chwaraewr. Dwi'n meddwl bod o wedi helpu boys fel Joe wedyn i gael yr yrfa mae Joe wedi gael. Hwyr ti'n sbio ar Leon yn meddwl, os mae hwn yn gallu gwneud. Seis ar y boi, sy'n byd ohono fo. Ac yn rhyfedd, dwi'n jocian efo fo y ffaith, o'n i'n gadw allan o ganol cae yn y dechrau. Achos o Kenny Jackett yn licio boys mawr ganol cae. Ar y pryd, pêl-droed yn mynd rownd mewn cylchoedd chydig bach, dydy, trends a beth sydd yn gweithio ar y lefel ucha. Pawb rwan eisiau inverted fullbacks, oherwydd mae Pep yn gwneud bla bla bla. Ar y pryd, Patrick Vieira, Emmanuel Petit, Steven Gerrard, boys mawr oedd ganol cae, really. So, Kenny Jackett yn licio chwarae fi, weithiau efo Chris O'Leary, so two big uns. A Leon Britton ar y dde. A ti'n meddwl, so hyn, cwpl o flynyddoedd wedyn, no way, so ni'n chwarae. Achos, oedd Brit yn briliant, technegol. A training, dwi'n mynd cofio fo'n rhaid y bel i ffwr.
Seriously, ti'n neud y boxes 4-2, cyn bob sesiwn. Brits byth yn rhoi y bel i ffwr. Fatha, oedd o just yn gweld y gêm o ffordd wahanol, fatha bod o'n chwarae slow motion os lici di. Felly, Brits briliant, mae o fewn. Mae'r ail yn mor tough. Achos Ferry Bowder, ti wedi clywed fel fan Abertawe, dwi'n siŵr. Pa mor dda, mae'n chydig bach o urban legend Ferry. Fysa math o chwaraewr fans clwb eraill, eich ddim wedi clywed amdano fo. Waw, am chwaraewr. Dwi'n cofio fo'n arwyddau Abertawe, o'n i ar yng Ngwyliau. O'n i wedi cael 2 flynedd efo Abertawe, o'n i wedi cael llawdriniaeth, felly o'n i'n gwybod o'n i allan am spel. A cofio penawda, do'n am Twitter o bethau, clwb website eich Abertawe wedi seinio'r boi yma, The Dutch Roy Keane. Dwi'n cofio gweld yr erthigol. Oh no, bwyd i hwn. Hwn yn mynd i ddwy'n yn safle fi. A bloody reit, achos oedd hi passing range o. Oedd scary. Ffordd oedd yn seithi a sgorio. Dim backlift. Ac oedd o'n gallu brathu, ti'n gwybod? Oedd o'n Dutch Roy Keane, really. Am chwaraewr. Ond ba rhaid i fi fynd efo Joe, really does. Ddim gwn i'm henni o gwbl, achos class act. A dwi'n jyst yn gobeithio fod bobl yn mynd i werthorogi Joe digon ar ôl iddo adael. Oherwydd, i fi, mae Joe yn 11 gorau Cymru yn hawdd. Dwi'n gweld ambell i beth lle ti'n gweld rhywun arall o'i flaen o ti'n meddwl, players player. Eto, ni sôn am Neil Taylor. Mae Joe yn cael ei werthorogi gen bawb yndi, ond ddim mwy na mae o gen y chwaraewyr sydd wedi chwarae efo fo. Dibynadwy, dewr, mewn meddiant allan o feddiant, ti'n gallu trystio fo. A nes i ddeud hyn wrth fo'n ddiweddar. Rhywbeth mae bobl yn diastyru, iawn, ydy y ffaith. Nes i fynd am hlant i 2 genod i Anfield am y tro cyntaf yn ddiweddar. Stadiwm arbennig, nes i weld i perfformiad nhw'n ebyn Man City ar y wyrgylch. A nes i feddwl yn gwylio'r gêm yna. A wedyn nes i ddeitha fo, nes ti chwarae'r clwb yna am 4 mlynedd. Gath o lot o anafiadau do, ond mae di chwarae Lerpwl am 4 mlynedd. A pa mor agos oedd o i fod yn rhan o'r tîm nath ennill Premier League. Slipped Steven Gerrard i ffwrdd o ennill y Premier League. Dwi'n meddwl bod y symudiad i Stoke wedyn wedi newid sut mae bobl yn gweld ac yn asesu gyrfa Joe yn anffodus, oherwydd i fi, mae o cyn bwysicad ag Aaron Ramsey yn hawdd o ran be mae wedi gyflawni i Gymru. Felly Joe i fewn. Joe, na ni, solid. Canol cael yna, OTJ gyda Brits a Alan nysdi y 2 ochr. Ewn ni right wing wedyn ni. Dim ond 2 un sydd da fi fan hyn. Gareth Bale, fi'n gwybod oedd e'n falle chwarae fwy, ti'n gwybod oedd e'n dod trwy'r defence a falle yn symud na, oedd e'n ifanc iawn pan oedd ti wedi chwarae gyda fe yn Cymru. A mae da fi Nathan Dyer fyd yn y Swans. Eto, oedd e'n ifanc rhaid ar diwedd cyfnod ti yn y Swans, ond fi'n siŵr ti'n gallu gweld fel y pace na. Na i fynd, Mae gen i un chwaraewr, dwi'n mynd Gareth Bale, un ochr. Just bod rhan o'r garfan efo fo, pam oedd o'n tanio, dechrau tanio, chdi'n gweld o'n tyfu i fod y chwaraewr oedd o. Waw. Fe wedi gweld un byd tebyg. Fatha machine, oedd yn gallu gwneud rhywbeth, ond yn gwenu hefyd. Oedd fatha, disgrifio Gareth Bale fel, mae bob chwaraewr proffesiynol, dwi'n meddwl, di bod pretty much y chwaraewr gorau yn ei dosbarth nhw yn yr ysgol. O Gareth yn chwarae pêl-droed proffesiynol bron fel oedolyn yn chwarae yn erbyn plant ysgol. Fatha dyna sydd o'n i'n teimlo, fel mae boi mae'n chwarae gêm wahanol i fi. Ond oedd gan efo'r elfen blentynaidd yn mwynhau, yn giglo, yn chwerthin. Special, ti'n gwybod, da ni yn ei werthorogi fo, dim cwestiwn, ond weithiau ti'n gorau pinsio dy hun yn meddwl, wow, pa mor lwcus da ni fel gwlad, bod ni wedi cael gweld y boi yma, nid just y talent, ond y ffaith bod o'n gwneud o i Gymru ddim yn fwy na'i glwb, oherwydd gath o gyfnod efo Spurs a Real Madrid yn dechrau. Fatha, un o'r goreion erioed. I fi, fod i'r chwaraewr gorau erioed o Brydain. Na, fi'n cytuno, Fatha, dwi'n yn cofio Kenny Dalglish. Mae'n siŵr fod sy'r gorau erioed o'r Alban. Gareth Bale ar i ora, cystal a unrhyw un sydd wedi chwarae Lloegr yn y marn ni.
So mae o fewn. A wedyn yr ochr arall, ddim wingar, so nhw'n chwarae fo fel wingar, so o'n drifftio gwneud beth licith o. Wes Hwlam. Wes Hwlam. A Wes, am dalent. Yn Norwich. A dwi'n meddwl, na i enwi'r streicar rwan. Dwi wedi chwarae fo ymysodwyr da, a na i gyfudno hwn efo Wes. Dwi wedi chwarae fo ymysodwyr da. Truns, beth yw'r rhestr sgyn ti fanna? So mae da fi ar y ochr arall, Ched Evans a Truns. A wni up front, mae da fi Jason Scotland, Craig Bellamy, Sam Vokes, Hal Robson-Canu, Bayo Akinfenwa, Robert Uncho, Grant Holt. Yna'r enwau sydd da fi. I gyd yn anhygoel, Truns, briliant. Dwi am mynd efo Grant Holt. A cyfuno fo Wes, achos oedd y ddau yna i Norwich, go iawn fan. Class. Briliant. A oedd y promotions na, so dwi'n deithio nhw, os dwi'n gweld nhw, na i brynu drink iddyn nhw. Achos nhw ydy'r heswm pam gysi godi'r cyflog ddwywaith. So, ti'n gwybod, nath yn agency mor dda i gael cytundeb yn Norwich. Dwi ddim wedi ennill pres anferthol yn y byd pêl-droed, ond y contract gorau ges i oedd Norwich. So, nes i fynd i Norwich a dyblu yng nghyflog o'n i ar yn Abertawe. So, yn Abertawe o'n i ar gyflog eitha isel, oherwydd o'n i wedi bod yn Welsh Prem. Ond nes i ddyblu yng nghyflog i fynd i Norwich. A wedyn oedd o'n y contract, os da ni'n cael promotion yn y tymor cyntaf, mae o bron yn dyblu eto, a wedyn os da ni'n cael promotion yr ailyn, mae bron yn dyblu eto. Dim ots faint o gem o'n i wedi chwarae. So fel arfer, hynna stupid o ran Norwich, ddylia bod yna fatha, os mae wedi chwarae 20 gem, mae wedi chwarae ran i fi, oedd o'n cicio fewn. So dwi'n deud diolch i Brian Gunn am roed y 3 y contract i, diolch yn fawr. A Grant Holt a Wes Hwlam oedd y ser yn y tîm yna. A just briliant. 2 chwaraewr holl o wahanol. Holt i fatha just rhyw runaway train, fatha bull in a china shop, ond mor effeithiol. A Wes just class, seriously. Fatha o ran y gallu, sôn am Brits byth yn roed y bel i ffwrdd. Wes fel am yn ffordd wahanol, fwy ymosodol. Fatha sawl gwaith so fo'n nutmeg i fi. Wes? O'n i'n annoio fo, actually, achos o'n nghoesa hir gangli fi yn mynd yn dyn yn efo, ffawlio fo bethau. Ond, chwaraewr special, a dwi'n falch bod o di medru. So Wes yn hawdd wedi gallu just bod yn League One player, achos do'n manager yn cael y gorau allan ono fo. Ond nath Paul Lambert cael y gorau allan ono fo, ath ymlaen i gyflawni loads o gapau i Werddon, sgorin yn yr Eidal, yn yr Euros, pethau bach fel la, ti'n meddwl, y boi yna'n heiddi yna. Wel, gwych, ti'n meddwl, mae hwnna'n frontline sy'n gwych, really. A mae eisiau ti dewis wylio'r, so pa'n sy'n sefyll mas i ti i reoli'r dream team na? Dwi'n meddwl Roberto fysa y rheolwr gorau o ran pêl-droed modern, tactegol. Lambert yn cael y gorau allan o chwaraewyr. Nes i ddysgu lot gan Terry Butcher, good and bad, ond yn ei pethau ni'n meddwl, dwi'n mynd cytuno fe hyn, mor hen ffasiwn yn ei ffordd. Ti'n gwybod, Terry Butcher fel, oedd o contradictio hyn drwy'r amser, so fo'n deud cyn y gêm, dyna bod ni wedi ennill yr wythnos cyn, so fo'n deud, boys, I trust you in my life. A wedyn ar ôl y gêm ti'n colli, you boys deserve to be shot! A ti'n meddwl, ti'n mynd o, you trust us with your life. Mae'n boi eisiau seithi ni. A oedd o'n colli dempar gymaint tu allan i'w stafell i ddesgo i swyddfa fo. Ond a dwll yn y wal. Union siap i ddwrno. Lle oedd wedi rhaid i ddwrn drwy. Just wore his heart on his sleeve. Ond good man. Ond rheolwr fi di Chris Coleman. Chris Coleman, Un cap nath o roed i fi. Ond hynna'n ddigon. Achos os ti eisiau dyn i arwain stafell newid, Chris Coleman's your man. Wel, na ni, ti eisiau darllen y mas te, ewn ni trwy yr OTJ 11. Wayne Hennessy yn gol. Gennym ni fullbacks Neil Taylor a Angel Rangel. Ashley Williams a Gary Warren. Sydd iawn mae o di gwneud y tîm yma. Dwi'n yn gwybod, ond tîm moral. Yr un cwestiwn i fi. So ni a Gary Warren yn sbio ar yn gilydd yn y line-up o. Be dyn ni'n dam yma? Fine. Leo Britton a Joe Allen ganol cae. Wes Hwlam a Gareth Bale tu ôl Grant Holt efo Chris Coleman yn arwain y tîm. A mae Chris Coleman dod allan am night out o fan i hefyd. So, Great.